Ugad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, anda ma tellam, mreḥba yis-wen, mreḥba yis-kent. Ama di tmurt n Lezzayer, ama berra ɣef tmurt n Lezzayer, mreḥba yis-wen, argaz, tameṭṭut, aqcic, taqcict. Mreḥba yis-wen ar nnuba-nwen, nnuba Awal d Tlelli, imi nnuba-agi, awal d awal-nwen, u ṛṛay d ṛṛay-nwen. Nnuba-agi nexdem-itt i kunwi, i wakken ad aɣ-d-tinim ayen i yellan deg wulawen-nwen, ayen iceɣben lexwaṭer-nwen. Ass-agi, ad nkemmel lhedra ɣef uzekka, azekka 24 février, d ass anda Lezzayer nationaliser les hydrocarbures, neɣ تأمين المحروقات, d ass anda Lezzayer tekri-d la cellule syndicale. Azekka d ass anda ikabaren n tenmegla ssawlen-d, gran tiɣri i ugdud azzayri ad d-iffeɣ i wakken ad isaned neɣ i wakken ad ibedd ar timi n watmaten-nsen i yellan di ṣṣeḥra. Imi nekkni neẓra atmaten-nneɣ di ṣṣeḥra ffɣen-d, tɛedda i cehrayen segmi d-ffɣen ɣef lgaz n weẓru neɣ le gaz de schiste. Kkren-d i wakken ad sen-inin udabu-agi ur t-neḥwaǧ ara. Imi neẓra nekkni lgaz-agi n weẓru neɣ le gaz de schiste, d lgaz i d-ittawin lmaḍerra i lɛibad, i d-ittawin lmaḍerra i tfellaḥt, i d-ittawin lmaḍerra i lmacya. Kkren-d i wakken ad sen-nini neɛya nekkni, nekkni mačči d wigad-nni i ara txedmem les expériences-nwen, imi tɛedda fell-asen di lweqt n Fransa, anda di Reggan akked Lheggar, Fransa texdem les essais nucléaires-ines, neɣ ttajarub nnawawiya i texdem dinna di Fransa. Ttajarub-nni ǧǧan-d acḥal Iǧazayriyen i ihelken ar ass-a, acḥal Iǧazayriyen i d-yesɛan imeɛduren ɣef iǧal n les gaz chimiques-nni. Ass-agi, at n ṣṣeḥra nnan-as nekkni neɛya. Xas akken ṣṣeḥra tefka-d u mazal ad d-tettak i Lezzayer. Walakin ass-agi, lukan ad twaliḍ ṣṣeḥra amek i tɛic, neɣ wid iɛicen di ṣṣeḥra amek i ɛicen, ad tafeḍ ur sɛin les universités, ur sɛin sbiṭarat, ur sɛin lakulat, ur sɛin iberdan. Yeɛni d tamnaḍt i yettu udabu ad tt-ixdem, xas akken d nettat, am wakken i d-nniɣ, i d-ifkan i Lezzayer. Azekka tanmegla tebɣa ad d-tessufeɣ agdud aǧazayri i wakken ad ibedd akked watmaten-nneɣ, walakin daɣenni i wakken ad yerẓ lḥiḍ-agi n lxuf i yellan deg Iǧazayriyen, i wakken ad yini udabu mazal nedder, mazal nella, mazal di lḥayat i nella, i wakken ad yerẓ lḥiḍ-agi n lxuf i t-iṭṭfen acḥal aya, ad yerẓ lḥiḍ-agi n lxuf s wacu i t-id-issewḥac udabu. Awal sin, ad s-yini d nekk i d awen-d-ifkan listiqrar, neɣ nekk i d-yewwin listiqrar i tmurt. Azekka, agdud aǧazayri yebɣa ad d-iffeɣ i wakken ad d-yini ala, udabu-agi i yeṭṭfen tamurt-agi, yugi ad s-iḍleq. Yebɣa ad s-yini ala, udabu-agi imi yezzenz tamurt, wid i yekkren, wigad i isebblen tarwiḥt-nsen ɣef tmurt-agi, i wakken ad tɛic tmurt-agi, u ad iɛic ugdud-is di lɛezz, lḥerma. Walakin Fransa teffeɣ, wigad-agi rran-tt-id si ṭṭaq. Ass-agi nebɣa ad nehder ɣef wannect-agi, yeɛni ɣef uzekka. Awal zwareɣ deg-s, nniɣ-d nnuba-agi nwen, imi ṛṛay d ṛṛay-nwen, u awal d awal-nwen. Walakin uqbel ad nebdu lhedra, nnuba-nneɣ n wass-agi, bɣiɣ lukan ad teslem i yiwen n lviti amecṭuḥ, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Kra n wussan gar-aneɣ gar 24 furar, 24 furar ara iqablen asmekti n تأميم المحروقات. Ass-nni i tewwi Lezzayer tilelli deg usexdem n ddheb aberkan aseggas n 1971. Yeṭṭuqqet wawal ɣef wass-nni, imi snat leǧwayeh di tmurt n Lezzayer la ttemzazalent, anta lǧiha ara iqenɛen agdud i wakken ad yili yid-s neɣ di lǧiha-ines. Lǧiha n tanmegla neɣ CNLTD la tettnadi ad tili tidukli n ugdud anda ma yella di tmurt n Lezzayer i wakken ad ffɣen u ad dafɛen ɣef ssiyada lwaṭaniya u ad ilin yakk d waytmaten-nsen di ṣṣeḥra mgal tamsalt n usexdem n lgaz n weẓru. Lǧiha nniḍen i yellan d udabu neɣ wid iḥekmen s ikabaren neɣ d iqeddacen deg unabaḍ, kul yiwen yenna-d awal-is ɣef tmeskanin i la tettnadi tenmegla ass 24 furar ad texdem-itt, imi ttwalint belli bɣan ad tt-xedmen d tawriqt i usexleḍ n tsertit neɣ ttexlaṭ siyasi. Ben Ṣaleḥ, amerray ameqqran n ukabar n l'RND, yenna-d deg wawal-is belli tameskant-agi i tebɣa ad texdem-itt tenmegla akked ugdud la leɛben s tmes, imi Iǧazzayriyen tɛedda yakan fell-asen lmeḥna, u ẓran anda i tella lmaṣlaḥa-nsen d lmaṣlaḥa n tmurt-nsen. U yenna-d daɣen belli anadi i wakken agdud ad yeffeɣ ɣer webrid d ayen ara d-yawin lfawḍa neɣ imenɣi akked lmaḍerra i tmurt di temsalt n listiqrar-ines. Ma d Saɛid Buḥeǧǧa, amsiwel n ukabar n l'FLN, yenna-d ɣef tedyant-agi n 24 furar belli d tadyant tameqqrant deg umezruy n tmurt n Lezzayer, imi ass yecban ass-nni deg useggas n 1956 tlul-d l'UGTA neɣ Littiḥad Lɛam Lilɛummal Lǧazairiyin neɣ Tidukla n Tmalutin n Ixeddamen Iǧazzayriyen. Yak deg useggas n 1971 tuɣal-d ssiyada n ugdud, imi d lmunasaba n tmim lmeḥruqat neɣ annar n lmeḥruqat yuɣal-d deg ufus n tmurt n Lezzayer. Ɣef wayagi, yenna-d Saɛid Buḥeǧǧa belli ass yecban ass-nni neɣ 24 furar ilaq ad tili d tameɣra di tmurt n Lezzayer deg umkan n tuffɣa n ugdud ɣer berra, i wakken ad yexdem timeskanin. U yenna-d daɣen belli tuffɣa-agi d tin ara d-yawin lmaḍerra, imi agdud d ayen yeɛya u yessufri deg 10 snin n idammen i tesɛedda tmurt. Yerna Ṭṭeyyeb Zituni, ameslad n l'RND, ɣer wawal n Saɛid Buḥeǧǧa, u yenna-d belli listiqrar n tmurt d lxiḍ azeggaɣ neɣ la ligne rouge, ayagi la ṭalaben la CNLTD neɣ tanmegla tura mačči d lmaṣlaḥa n tmurt, d ayen ara d-yawin lfawḍa. Ula Lwiza Ḥennun, tamerrayt n ukabar n Ḥizb Lɛummal i yellan di tanmegla n tmurt, ula d nettat tella mgal tuffɣa-agi ass 24 furar, u tenna-d belli ass-nni d ass ameqqran, ur ilaq ara ad t-nessexdem neɣ ad t-nestɣel i wayen nniḍen. Ɛmara Ben Yunes, aselway n Lḥaraka Cceɛbiya Lǧazairiya, yak Ɛemmar Ɣul, aselway n Tajamuɛ Amal Lǧazair, rnan awal-nsen ɣer imeddukal-nsen deg ikabaren n lmuwalat, u nnan-d belli ayagi ad ihuzz listiqrar n tmurt, am akken i d-yenna Ben Yunes deg wawal-is belli tanmegla ur tezmir ara ad d-tejmeɛ agdud ass 24 furar-agi. Annar n tsertit n tmurt n Lezzayer yuɣal ɣer wussan uqbel tifranin n tselwit n 17 yebrir 2014, imi i d-qqaren wid la yettnadin lɛuhda tis rebɛa i Ɛebdelɛaziz Butefliqa, nekkni neɣ lfewḍa. Ihi, anta tama ara yawi wegdud? Tikkelt tis snat, mreḥba yes-wen, mreḥba yes-kent, kunwi i d aɣ-d-ittwalin, kunwi i d aɣ-d-iṭṭafaren ass-agi. Mreḥba yes-wen ar nnuba-nwen, awal n tlelli. Am wakken i d-tenna weltma-tneɣ Suɛad di lbiti-agi-ines, adabu ya yekkat amek ara yeǧǧ agdud deg uxxam, amek ara yeǧǧ agdud ibɛed ɣef tsertit, amek ara yeǧǧ agdud ibɛed ɣef lmasira n uzekka. Agdud-agi nessen-it akk. Agdud-agi, azabu-agi nessen-it akk, imi d azabu i yewwin Lezzayer, nwala sani i tewweḍ Lezzayer, xas akkenni yugi ad isel, xas akkenni yugi ad d-yefk tameẓẓuɣt. Walakin yadra tikkelt-agi dɣa agdud ad d-iffeɣ u as-yini barakat, yadra daɣenni ad iqqim u ad yarǧu. Nekni nebɣa ad nsel i ṛṛay-nwen, nebɣa ad nsel i tmuɣli-nwen ɣef wannect-agi. Ɣur-neɣ ad k-nsiwel, nesɛa gma-tneɣ Anes, Anes Tizi Uzzu. Allô, salam alaikum. Anes, salam wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. Ɛeslama-inek a gma. D acu ara k-d-iniɣ, pétrole-agi, maca ḥaca ayen iruḥen i lǧib-nsen. Nekni nxemmem marche neɣ qqimen ur d-iwqeɛ ara lmeɛna. Naɛam. Pétrole neɣ ma snufan d gaz de schiste-agi, ḥaca ayen iruḥen i lǧib-nsen i warraw-nsen. Kunwi ulac acu ara ɣ-d-iṣaḥen. Naɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef la chaîne-agi. Barakallahu fik a Anes, wagi d gma-tneɣ Anes si Tizi Uzzu, ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Anes ɣef awal-agi i d aɣ-d-tefkiḍ. Naɛam, yesɛa lḥeqq gma-tneɣ Anes imi d-yenna lpiṭrul-agi ḥaca lǧib-nsen. Aya nettwali u nwala lukan d wigad i yebɣan ad xedmen tamurt, ass-agi tamurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer ad tili d yiwet si tmura i yetqeddmen, d yiwet si tmura ur ixuṣṣ wacemma, imi si wasmi teffeɣ Fransa ar ass-a mazal-iten tteẓẓgen tafunast igujilen, ula ttawin ayefki ar ɣur-sen, ar yiman-nsen. Ass-agi, Lezzayer nwala-tt, xuṣṣen yixxamen, xuṣṣent les universités, xuṣṣen lakudat, xuṣṣ l'économie n Lezzayer, nwala-t amek iga. Agdud n Lezzayer yuɣal armi ineqq iman-is di lebḥer. Nwala sani yessaweḍ ugdud-agi neɣ azabu-agi tamurt n Lezzayer. Ɣur-neɣ asiwel? Wagi gma-tneɣ Yusef si Ḥasi Mesɛud. Yusef? السلام عليكم. وعليكم السلام. Ɛeslama-inek a Yusef. الله يسلمك، مساء الخير فلاون. مساء الخير، ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek. Aql-ak-id en direct a Yusef, ad k-d-selleɣ. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ ɣef la marche n wazekka. Naɛam. Mada bina ṭṭfen lɣaci s lqewwa. Nekni d abrid iḥaca, iḥaca Mesɛud, leɛmer ẓriɣ, Naɛam. Leɛmer ẓriɣ ayen akka am tikkelt-agi, atan azekka d-yas-d lɛebd-agi, dagi, la sécurité, ɛad teččur ddunit. Naɛam. Bac akken ur ttaǧǧan ara, ur ttaǧǧan ara ɣef les marches-agi. Naɛam, naɛam. Dagi di Ḥasi Mesɛud, les barrières kul ččurent d la sécurité. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yusef. بارك الله فيك a Yusef. Wagi d gma-tneɣ Yusef si Ḥasi Mesɛud, ad as-iniɣ tanemmirt-ik a Yusef. Ad nruḥ ar Ǧamal si Tizi Uzzu. Ǧamal? Allô, السلام عليكم. Ǧamal a gma, ɛeslama-inek. السلام ورحمة الله وبركاته. Ṭṭayeb Ṛebbi Caɛban, nettɛerraf kan la marche-agi. Aql-aneɣ ccɛeb n Lezzayer, ncallah ad ffɣen akk azekka, azekka ad yili lɣaci, azekka aṭas n lɣaci ara yilin azekka. Azekka ad d-nini belli pouvoir-agi aql-aneɣ contre-ines. Di kullec. Naɛam. Ṭṭayeb Ṛebbi, aql-i ttsawiɣ si Tizi Uzzu, azekka Tizi Uzzu ad teffeɣ complet, ad teffeɣ di Wasi, ad teffeɣ di Wehran, ad teffeɣ partout. Naɛam. Dagi ttmenniɣ di ccɛeb, argaz, tameṭṭut, imɣaren, aqrur ad ffɣen. Naɛam. Axaṭer nekkni s aṭas di ṣṣeḥ di lmut-agi, d nitni ttṭṭfen, nitni ttaken lpiṭrul, nitni kullec, fun kullec. Yak ccɛeb-agi xas kan d-iffeɣ bi idnillah. Naɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. بارك الله فيك a Ǧamal, wagi d gma-tneɣ Ǧamal si Tizi Uzzu. Tanemmirt-ik tameqqrant a Ǧamal. Nruḥ ar Bgayet, anda yella gma-tneɣ Meẓyan, a ɣ-yettraǧu. Meẓyan? Ɛeslama-inek a Meẓyan. Bɣiɣ ad k-id-badiɣ kan tamsalt-agi. Merḥba yes-k. Akka d Rebbi. Tura, la parti ɣur-s le pouvoir. Naɛam. Normal, ttṣub lɛibad, ad d-inin ḥala ad d-teffɣeḍ, atan, c'est interdit, et cetera. Parce que d lxuf i sen-izaden, ugaden ad d-ffɣen akk lɣaci, ad ẓren belli lɣaci ddan merra d l'opposition, umbeɛd ad d-afen iman-nsen belli ḍelmen, ça fait plus de 52 ans aya ḍelmen. Alors, d lxuf i ugaden, qqaren ḥader ad d-ffɣen, ma c'est risqué, ma akken akka, bla s ugadeɣ ad d-ffɣen ara. بارك الله. Ilaq, justement, c'est un test. Ilaq ccɛeb ad d-yeffeɣ merra, belli ayen iɛeddan, ayen i ɣ-ferqen akken merra, gar lweqt n Ben Bella, d Bumedyen, d kullec, nefreq, am ibawen f lluḥ, ilaq tura Izzayriyen merra ad myeɛqalen, u ad ẓren iman-nsen belli d aytmaten akkit, pour une belle cause, pour la cause d'union, pour la cause de la construction, wala tmurt, pour la cause belli ad neḥbes lmuṣiba ara d-yasen i tmurt, ilaq ad nemɛawanet merra. De façon, pouvoir-agi ad yesqum iman-is, neɣ ad yekker sina. هذا ما كان. بارك الله فيك a Meẓyan, wagi d gma-tneɣ Meẓyan si Bgayet, tanemmirt-ik tameqqrant a Meẓyan. Ad neqqim di Bgayet anda yella gma-tneɣ Kamal, a ɣ-yettraǧu. Kamal? Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام, merḥba yes-k. Merḥba. Bɣiɣ ad d-ffɣeɣ tamuɣli-inu f lpiṭrul-agi kan. Naɛam. D ayen i yeččan, nuhni, ur neɛlim ara anda nessufeɣ akka, ur nefhim akk. Amek a Kamal ur teɛlimeḍ ara? D acu ur teɛlimeḍ ara? Ur neɛlim ara s lpiṭrul, beɛda yečča Muhni, ur neẓri ara kra, ur d-iṣaḥ, yella iberdan, la trisiti, la aman, la kra, la kra. Naɛam. Nekkni deg berra ur nesɛi ara kra. La lgaz, la aman, la iberdan. Kamal yegzem, ncallah ad d-iɛawed asiwel. Neqqim di Bgayet, anda i yella gma-tneɣ Ḥusin. Ḥusin? Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Ɛeslama-inek a Ḥusin. Lxir fell-awen. Si Uqbu. Ah, seg Uqbu, semmeḥ-iyi, seg Uqbu, naɛam. Maɛlic, maɛlic, ila win ay d-ibijaya, pas de problème. Barakallahu fik. Wa fik baraka, bon, sslam ɛlikum, azul fell-awen. Azul fell-ak. Semmeḥ-iyi kan a gma f la marche-agi n wazekka. Naɛam. Allô, allô, anɛam ak lxir. Yeɛni, a wi yufan, akk nebɣa vraiment une marche, ilaq-as ad nexdem une marche nationale. Axaṭer, yeɛni, bḍan-aɣ. Donc, Izzayriyen uɣalen tura, mi ara d-ffɣen, vous imaginez, mi ara d-ffɣen dans 48 wilayas. Naɛam. D acu d le poids, anɛam ak lxir, d acu d le poids ara tesɛu, yeɛni, la marche. Alors, zgelina tebɛeɣ-d Lmaɣaribiya, parce que asmi tkumaṣi Lmaɣaribiya, ça fait 3 ans, nekk tebɛeɣ-tt. Même tagi, bon, asmi d-tusa lkun Lmaɣaribiya i tmaziɣt, ssawaleɣ-awen-d acḥal n tikkal. Naɛam. Allô, allô, anɛam ak lxir. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, déjà les partis politiques d'opposition, déjà deg ugar-asen bḍan, ur ttafaqen ara. Ussan iɛeddan, d'après akken i ken-ttabaɛeɣ, kunwi déjà, ila lxilaf-nni gar Meqqri d Ǧabla. Allô, allô? Ad k-d-selleɣ a gma Lḥusin, ad k-d-selleɣ. Tselleḍ-iyi-d a gma? Naɛam. Donc, lmuwaṭinin, les citoyens, normalement, les partis politiques d'opposition ad ilin deg l'avant-garde. Nekkin ɛefḍareɣ, wallahi, ar qqimeɣ ḥareɣ, asmi l'opposition tettraǧu ccɛeb ad d-izwir, ad qqimen 52 milyun, ya Ṣaleḥ, ya ɛajab lɛajayeb, wid i ixeddmen i l'opposition di salon, ttraǧun ccɛeb ad immet bac ur nezmir ad ḥekmen. Yeɛni, akken ɛefḍareɣ, ya ɛajabeɣ, ilaq-as ass-agi ad d-tinim à haute voix, ad s-tinim i wid i yeddaɛin akka lmuɛaraḍa, belli d lɛib fell-awen. Ffɣet-d ad temmtem kunwi. I nutni ur zmiren ara ad mmten, ur zmiren ara ad qqimen 52 yum, ur zmiren ara ad ṭṭfen iberdan. Yerna nutni sɛan des parlementaires. Il y a des parlementaires, mais nutni ttṛajun mi ara d-tekker la Kabylie, ad semman-aɣ d wudayen. Semman-aɣ nekkni bɣan ad nferq tamurt. Ẓriɣ ad d-iniɣ a gma-tneɣ. Naɛam. Ma d agi llan, kkes ur nekkis ara lǧihawiya. Ma d agi llan, ur nefki ara awal i urgaz n ṣṣeḥ. Parce que ticki ara d-ikker uqbayli ad s-txemmem une étiquette. Axaṭer leqbayli d arraw n tmurt-agi, win ibɣan ibɣa, ur nebɣi wara, ur nebɣi wara. Nekk ur nebɣi wara ad nxedem taɛenṣurit. Nekni numen s Iǧazayriyen. Zgelina c'est pas déçu, sliɣ di kra n lehdur, anida deg Lmaɣaribiya taɛrabt, anida yiwen yenna-yasen netḍamnu mɛa Mass Ɛin Ṣaleḥ. Nekk ad tettḍamnem mɛa Mass Ɛin Ṣaleḥ, c'est un problème qui nous concerne tous. Naɛam. Ad tettḍamnem, tettḍamnem d lɛib. Normalement, nutni ffɣen-d, Iǧazayriyen ffɣen. Yerna ulac une grande marche, grandiose. Naɛam. Ar s annect-nni i as-ssawalen, a Lḥusin, as-ssawalen ad d-ffɣen di les 48 wilaya, tikkelt-agi, wi as-ssawalen bac akkenni ma yella ugdud gar-asen, yeɛni deffir-sen, l'opposition ad teqwu, wa ad rren afus deg ufus, i wakken adabu-yagi ad s-inin belli agdud yugi-ken, agdud yeɛya seg-wen, agdud yebɣa winna ad t-iḥekmen s lḥeqq, yebɣa winna ara iferqen lxir n tmurt ad t-ifreq s lḥeqq, yebɣa winna ara yebnun tamurt. Barakallahu fik a Lḥusin, ad nruḥ ar gma-tneɣ Saɛid si Bgayet. Saɛid? Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama-inek a Saɛid. Lxir fell-awen, nekk bɣiɣ ad ḥaca kan lḥessa-inu. Naɛam, ɛeslama-inek. Lxir fell-awen. Tuffɣa-ya d-nnan akk akka tura, ma ça fait longtemps ilaq ad tili. Naɛam. Mačči almi d ass-agi-nni. Ɛeṭṭlen aṭas, aṭas. Akken cukkeɣ nekkini. Naɛam. Walakin ass-a xir ad tili ass-a, xir ur tettili ara yakk a Saɛid. Ati, ma ara gina, anda fell-as mi d-kkren Leqbayel, ara ten-id-kkren, ara bḍun tamurt. Akken ara s-akken. Naɛam. Bagi ɣer peuple n Lezzayer, leɛmer tiddukla. Deg wasmi i t-isdukkel Masinisa, ar ass-a jamais iddukkel. Ki bɣa ad participer di lḥaǧa, illa yiwen waqila, qqaren-as Monsieur Saɛdi Ɛetman, bɣa ad hḍer fell-as deg Ccuruq, yenna-d belli que les Berbères ce sont des racistes. Ce sont des ignorants. Leqbayel ne sont pas des ignorants. Les Berbères ne sont pas des ignorants. Ayen fi yebɣa ad cerkeɣ, le peuple Lezzayer leɛmer t-id-dukkel, cukkeɣ ad t-id-ǧǧan dakken. Puisque ayen yeffɣen di la Kabylie leɛmer t-id tmurt nniḍen, mais jamais kan d yiwen isenziyen, jamais kan d yiwen ad yili yid-sen. Barakallahu fik, a gma-tneɣ Saɛid si Bgayet. Ad neqqim di Bgayet, meɛna nruḥ ar tikkelt-agi ar Aqbu, anda i yella gma-tneɣ Ṣaleḥ Sinna. Ṣaleḥ, mselxir a gma, azul fell-ak. Mselxir, azul a Si Ɛebdelḥamid, amek tettiliḍ? Labas, Rebbi inuṛek, wellah, lḥemdulillah. Allah yebrik a xuya, lḥemdulillah, lḥemdulillah. Leɛqid ma le pouvoir, tikkelt-agi, il est pris de panique, a gma Ḥamid. Parce que atan iceggeɛ-iten les relais à travers quelques wilayas, belli ad as-inin ɣef wigad-agi n l'opposition, ils représentent un danger, belli ad yesselki i kra n wilayat, atan d lmuɛaraḍa i d danger pour la stabilité du pays. Neɣ nekkni ad as-nesmekti i lpouvoir-agi belli la grande menace pour l'Algérie, c'était bien lui, c'était bien ses hommes. Irgazen-agi, c'est la menace pour l'unité de la nation. Ama à chaque fois i ara d-yeffeɣ ccɛeb ad d-yini lḥeqq, ad d-ssufɣen, ad ak-d-inin, neɣ atan le terrorisme, anti des frontières, anti ça brûle autour de l'Algérie. Alors que nekkini lukan, yeɛni, d adabu i iɛezmen, i yesɛan lqewwa, ass-a ur nettagad ara l'Algérie, je me rappelle des années 70, a gma Ḥamid, wallah lɛaḍim, ar d nekni i d le maître de la région, de l'Afrique, mačči de la région berk. Ass-agi, à chaque fois, ad aɣ-d-ɛezlen, atan ɣur-wen la Libye, ɣur-wen, ad aɣ-d-ttaken des exemples, alors que les exemples-agi, d lmes'ulin am nutni i d-ixelqen des situations am tigad-agi, am tmura-agi, ad aɣ-d-ɛezlen, ad lḥukam am nutni ass-agi i d-ixedmen, ad aɣ-ssagaden s wayen i xeddmen nutni. Naɛam. Tili ad asen-tfehmem une bonne fois pour toutes belli wigad-agi, le terrorisme d nutni i t-yettɛawanen, nutni i t-yettkerriyen. La preuve, les années 90, rien de terrorisme, belli ad yesserɣ l'industrie, ad yesserɣ l'économie n tmurt, belli ass-agi ad ferqen les usines, ad ferqen leḥyuḍ i d-yegran, ferqen luzinat i d-yegran deg wazal-nsen, ad yuɣal akk nutni i ṣḥab n ras lmal. Tili ad asen-d-siwleɣ tikkelt-agi, je lance un appel les services de sécurité, ad asen-iniɣ a wladi d atmaten-nwen, aql-aken d lkumba-agi ara d-awin, ad d-inin akka lehna d lkumba-nwen, d lkumba n warraw-nwen, il va de l'avenir de nos enfants et de vos enfants. Dagini, mačči d ass-agi ur netteffeɣ ara belli ad nṣerɣ, ad nseddem. Ad neffeɣ tout simplement pour dire belli le peuple algérien est uni. Le peuple algérien, nekkni wigad-agi n Ɛin Ṣaleḥ, d aytmaten-nneɣ, ma nutni ḥeqren-ten, nekkni mačči ur ten-nḥeqqer ara, nekkni d aytmaten-nneɣ, wigad n Ṣṣeḥra, wigad n Lɣerb, wigad n Ccerq, d aytmaten-nneɣ akken ma llan. Ad asen-d-iniɣ belli l'Algérie de 2015, mačči d tin n 90. Lḥemdullah, ass-agi, il n'y a pas d'islamistes, les islamistes avec les laïcs, ils sont sur les mêmes, ṣḥab le RCD, avec ṣḥab le FIS, avec le Ḥams, ad ruḥen au rang uni, mačči d dispersés akken, walakin ad nferqen ass-agi, ad ttmuren deg wazal-nsen. Ccɛeb n Lezzayer ass-agi yesɛa yiwen weɛdaw kan i yesɛa, d wigad-agi d ḥekmen akka, d wigad-agi yebɣan akka ad zzenzen tamurt s ddinar, s dollar symbolique. Yagi nezmer ad t-id-nini a gma Ḥamid. Barakallahu fik a gma-tneɣ. Inchallah, rendez-vous nekkni deg Bgayet, la place At Ɛemruc. Salam alaikum wa rahmatullah. Barakallahu fik a Ṣaleḥ, tanemmirt-ik a gma, wagi d Ṣaleḥ si Aqbu. Ad nruḥ ar Tizi Uzzu, anda i yella gma-tneɣ Saɛid Sinna. Saɛid? Alo, salam alaikum. Wa alaikum salam, ɛeslama-inek a Saɛid. Azul, azul a gma Ḥamid. Azul fell-ak a Saɛid a gma. Allah ibarek fik, keččini daɣen a gma. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Aql-aneɣ yid-wen s wulawen-nneɣ a gma Saɛid. Naɛam. Ḥamid, nekkini, c'est-à-dire, le 24, inchallah. Naɛam. Je donne un appel au peuple de 40 wilayas. Naɛam. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, de sortir. Ffɣet-d, ffɣet-d, ya ok, ça va, ad neffeɣ, ad nini awal-nneɣ, aql-aneɣ di tmurt-nneɣ. Ur nelli ara di Lmali, neɣ di Niger, neɣ, non, aql-aneɣ di tmurt-nneɣ, on est libre de dire d acu yellan deg wulawen-nneɣ, d acu yellan di lḥukuma-agi taɣeddart. Jusqu'à quand ad aɣ-xeddmen akkagi? Jusqu'à quand? Wigad-agi, wallah, a Ḥamid a gma, ma mačči d adebbuz-a i s-yebɣan, wallah, ma ffɣen-tt. Tura, ɛla kulli ḥal, azekka ad neffeɣ pacifiquement, wa ncallah tuɣal tannumi. Akkagi, ad nella s les marches, ur ara ffɣen bla lebɣi-nsen. Parce que dayen, neɛya seg-sen, y'en a marre, y'en a marre, y'en a marre. بارك الله فيك سعيد. بارك الله فيك سعيد، tanemmirt-ik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi Saɛid, gma-tneɣ si Tizi Uzzu. Ad nruḥ ar Bgayet, anda yella gma-tneɣ Ḥakim. Ḥakim, azul fell-ak. Azul fell-ak, aytma-tneɣ Lḥamid, azul s kra win yettmeḥsisen lawan-agi i Lmeɣribiya tis snat. Ɛla kulli ḥal, ass-agi bɣiɣ ad farṣeɣ taswiɛt, yeɛni ad cekkreɣ Lmeɣribiya tis snat, ur nesɛi ara tamurt n Lezzayer yal tikkelt. Uqbel ad bduɣ tameslayt-iw, ad as-iniɣ i la télévision algérienne, i qanat Yatima, akken bɣu lḥal yili, ccɛeb azzayri iwka, ccɛeb azzayri ifaq, lḥemdullah, yiwen ur ken-ittabaɛ. Ad iḥfeḍ Rebbi Lmeɣribiya tis snat i ɣ-d-yessefraḥen akka, i ɣ-d-tettak lehder s lḥurriya. بارك الله فيك. Sin ad d-xleq s waytma-tneɣ Ḥamid, i wazekka, ass n 24 février, d yiwen wass i yesɛan azal d ameqqran di ttarix n tmurt n Lezzayer. S lferḥ, yeɛni, d ameqqran ara nemlaqa ass wass anda ara d-iffeɣ ccɛeb 48 wilaya akked Lezzayer tamennaɣt i wakken ad d-nini ala i lɣaz n ṣṣexri, ala i temɛict iɣlayen, ala i twaɣit-aya i yeḍran di tmurt n Lezzayer. Ɛla kulli ḥal, ad cekkreɣ, yeɛni, ccɛeb n Lezzayer i d-iwkin taggara n lḥal. D acu kan, aytma-tneɣ Lḥamid, bɣiɣ ad d-iniɣ i waytma-tneɣ Izzayriyen, ad ufan Rebbi azekka ad yili d tameɣra, mačči d ayen nniḍen. بارك الله فيك. Aytma-tneɣ Lḥamid, ad ssiwḍeɣ tabrat-iw i ugdud azzayri, ad sen-d-iniɣ azekka 24 février, ur d-netteffeɣ ara i wakken ad nerẓ. بارك الله فيك. Ur d-netteffeɣ ara i wakken ad necɛel times. نعم. Ur d-netteffeɣ ara i wakken ad nessexreb. Walakin ay atmaten, ilaq ad neffɣet s talwit, ad neffɣet s silmiya, i wakken ad sen-nini ala i lɣaz ṣṣexri, puisque le pouvoir algérien, aytma-tneɣ Lḥamid, ulaḥedd d acu yettaggad annect n talwit. I wannect-agi, ɛla kulli ḥal, nessaram deg la capitale azekka ad teddu tgnatin yelhan, u ssarameɣ les autres wilayas daɣen ad ffɣen pacifiquement, i wakken ad nini i waytma-tneɣ n Ɛin Ṣaleḥ, mačči iman-nwen i tellim, mačči weḥd-nwen i tellim, aql-aɣ lwaḥid yid-wen, d aytmaten i nella, am ass-a, am azekka, puisque tawaɣit iḥuzan Ɛin Ṣaleḥ ad teqqel ad tḥuz tiwaɣit di wilayat nniḍen, ad s-nini i waytmaten-nneɣ n ṣṣeḥra, nefreḥ s yes-wen, ad neffeɣ azekka ncallah, i wakken ad nini aql-aɣ lwaḥid yid-wen, u nessaram ad tɛeddi deg tgnatin yelhan, u nettmenni-awen afud igerrzen ay atmaten Lḥamid, u ad ken-iḥrez Rebbi i ccɛeb azzayri, i ɣ-tessefraḥem mkul tikkelt, u nettmenni-awen ad ken-iɛic Rebbi deg ayen txeddmem, u nessaram-awen afud igerrzen, wassalamu ɛlikum. بارك الله فيك Ḥakim, wagi d Ḥakim si Bgayet. Ad neqqim di Bgayet, anda yella gma-tneɣ Ǧamal si Bgayet. Ǧamal? Kamal, Kamal si Bgayet. Semmeḥ-iyi, Kamal si Bgayet. Si Bgayet. Je voudrais intervenir à propos du sujet d'aujourd'hui. نعم، مرحبا yes-k. Ouais, c'est pour le souci de protéger l'environnement. نعم. Hein, pourquoi ces partis n'ont pas réagi face à la prolifération des décharges sauvages ? Nous sommes en train de polluer toute la Méditerranée avec nos déchets ménagers. L'Algérie est devenue une grande poubelle à ciel ouvert. Et personne ne bouge le petit doigt, ni parti politique, ni association. Pourquoi ces partis politiques n'ont pas réagi quand Sarkozy, alors président de la France, a décidé de saboter le projet allemand Desertec ? Il a tout fait pour dissuader le gouvernement algérien. Mais concernant la date du 24 février, et concernant le gaz de schiste, l'opposition, à mon sens, joue sur de la symbolique. Quand le FFS avait décidé d'organiser la conférence ce jour-là, le 24 février, événement historique qui a fait l'unanimité chez tous les Algériens, la CNLTD a décidé de parasiter et de casser cette initiative du FFS, comme ce fut le cas pour la conférence de Sant'Egidio. L'immaturité politique chez ces partis, soi-disant de l'opposition, arrange beaucoup les affaires du système en place. Mais ils font tout pour le maintenir en place. Malgré la fragilité de ce système, les partis politiques réellement jouent en sa faveur. والسلام عليكم. Kamal si Bgayet, tanemmirt-ik tameqqrant a gma. Nruḥ ar Lezzayer, anda i yella Dawed di Lezzayer. Dawed? Sslam ɛlikum, s lxir, azul fell-awen. Azul fell-ak, ɛeslama-inek a Dawed a gma. Allah yesselmek. J'aimerais apporter juste une petite précision concernant les interventions de nos frères un peu partout. Naam. Je pense que les gens ne doivent pas se tromper de cible. Notre cible, notre adversaire, c'est le gouvernement autiste, c'est le gouvernement despotique qui mène ce pays vers la division par sa politique. La France nous a proposé en 60 de diviser le pays en deux. On aurait économisé peut-être 500 000 morts. Bon, 500 000 morts en moins. Elle n'a pas réussi, la prouesse de diviser le pays en deux. Ce gouvernement, ce régime de banane pourrie, est en train de mener le pays vers une division, parce que ces gens-là, las de guerre, ils vont un jour choisir d'autres méthodes. D'autres méthodes pour protester, pour empêcher que les gens exploitent le gaz. Et ce sera l'ouverture à toutes les aventures. C'est un pouvoir qui est irresponsable. Notre adversaire n'est pas l'opposition, n'est pas la CNTLD. Ce sont des gens qui sont à l'état gestionnaire, à l'état embryonnaire. Ils sont en train de se développer. Ils aimeraient avoir l'adhésion de la population algérienne pour qu'ils puissent peser sur la balance. Donc ce n'est pas le moment de parler de FFS, qui, je regrette beaucoup, étant moi-même un ancien militant du FFS, a échoué. Il s'est égaré, le FFS s'est égaré. Bon, mon propos n'était pas là, mais je voulais simplement dire qu'il faut absolument sortir demain, tous les Algériens, dans toutes les wilayas, parce qu'ils ne pourront plus dire comme avant, quand la Kabylie est sortie, ils ont dit les Kabyles veulent l'indépendance. Quand le 5 octobre, les jeunes sont sortis, ils ont dit c'est un chahut de gamins. Ça, c'est M. Ali Ammar, le président de l'Amicale algérienne en France, un chahut de gamins. Il y a eu quand même 1000 morts à Alger. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'ils vont dire ? C'est une cause nationale. Et donc, chaque Algérien qui a l'honneur, qui a une famille, qui a perdu des gens, doit sortir symboliquement, pacifiquement, dire non à l'exploitation du gaz de schiste, parce que l'Algérie n'a pas besoin de ce gaz, et parce que ce gaz est dangereux pour l'environnement. Merci beaucoup, Si Hamid, de m'avoir écouté. Barakallahu fik, a gma-tneɣ Dawed si Lezzayer. Ad nruḥ ar Bgayet, anda yella gma-tneɣ Ɛebdelqader dinna. Ɛebdelqader? Ɛebdelqader yid-i? Ɛebdelqader iruḥ. Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, akka teslam-d i watmaten-nneɣ i d-ikecmen akked-nneɣ, ufkan-d ṛṛay-nsen, amur ameqqran deg-sen, mačči irkelli, nnan-d belli ilaq agdud azekka ad d-iffeɣ, ad d-iffeɣ s telwit, ad d-iffeɣ mačči bac ad yerẓ neɣ bac ad isseḥreq, ad d-iffeɣ bac ad s-yini udabu-yagi neɛya, ad s-yini udabu-yagi barakat, ad s-yini udabu-yagi ruḥ tanfeḍ i tmurt i ugad ara tt-ixedmen. Nesɛa asiwel? Muḥemmed si Tigzirt. Muḥemmed? Oui. Ɛeslama-inek. Naɛam. Ɛeslama. Naɛam, aql-ak tselleɣ a gma? Azul fell-ak a Ḥamid. Azul fell-ak a gma, ɛeslama-inek. Azul fell-awen akka fell-am Lmeɣribya. Allah ibarek fik. Ccman ɣer lḥeqqa, aṭas n ṣṣeḥḥa. Irgazen lɛali fell-am, ad ikter Rebbi timital-nwen d'abord. Allah ibarek fik. Ɣef yigad i d-yessawalen, ɣef yigad yečča wulawen-nsen, iḥurriyen, iqbayliyen, izzayriyen akken ma llan. Tura ma d lebɣi nekkni s Leqbayel, mi d-qqaren wihin ur d-ikkir ara, wihin nekkni nettnaɣ, bɣan, qqaren-as zik-nni, Leqbayel bɣan ad awin ṭṭaq weḥd-sen, ainsi de suite. Mais pas question, nekkni tamurt-agi-nneɣ Leqbayel, ur nsikkid ara inebgawen-agi d-yusan ar ixxamen-nneɣ, wigi d des invités wigi, d inebgawen, ur ten-nettqadam ara deg ixxamen-nneɣ, cerken-aɣ idammen n lɣaleb. Nekkni ad nekkat ɣef tmurt-nneɣ. Mačči akken i s-yenna Yatri, ṛṛufaɛ lǧens yemmut, yettagad lmut. Nemmut, ur nexdem ara, il faut ad nekker akken ma ntella s uɣectuɣ. Ad niẓẓit ɣef lḥeqq-nneɣ bac ad ṣṣumbli tamurt-agi-nneɣ ur neṭṭis ara. Nessen kullec, neẓra kullec, nɛemmed ciṭuḥ-nni ara d-awin s uxbar, d ma d-awin s uxbar. Lpouvoir-agi d aɣeddar, lpouvoir assassin, neẓra yenɣa irgazen-nneɣ, yerra-yasen ticekkaṛ ur d-banen ara. Il y a 8000 personnes ruḥen msakit, imawlan-nsen mazal ttḥewwisen ara tagi ɣer mazal yemmuten. Acu yeḍran i ccɛeb-agi bac ad d-ikker? C'est le moment ou jamais. Ma truḥ ɣer tagi, akka truḥ tina leɛruc, bḍan-aɣ leɛruc, ikker-d Yeḥya, xerqen-aɣ leɛruc, gar leɛruc, yebḍa-yaneɣ s Leqbayel, neɣ d ixeddaɛen, c'est vrai. Mais nekkni, inchallah, la génération n wid-nneɣ, les jeunes-agi yellan akked-neɣ, normalement mačči d ixeddaɛen, ad d-rebḥen ɣef tmurt-nsen, ad d-ḥlin akal-nsen, ad d-neḥyu tinmaḍ-nni seg wasmi d-tekker Leqbayel d lgirra. Nekkni newwi-tt deg idammen, nekkni d imnifiyen, mačči ad sen-qqaren am Uqbayli yebran i yinifi, yut ur tiṭ-is, ay yelhan di cif, Lezzayer, neɣ Ɛasi Mesɛud, neɣ Tizi Uzzu, neɣ, non, d lxuf i t-yenɣan. Asif yettqerquren ur ɣ-itett ara, iqejyan yesseglafen ur ɣ-tessen ara, ad nili d irgazen afus deg ufus, tamurt-agi ad tuɣal ar imawlan-is, ǧǧiɣ-ken di lehna d ɛla xir. Gma-tneɣ Muḥend Arezqi si Tigzirt, ad s-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant a gma. Ad nruḥ ar gma-tneɣ Brahim. Brahim? Brahim iruḥ, ncallah ad d-iɛawed asiwel. Dɣa, am akken i d awen-d-nniɣ. Anɛam? Alo. Brahim? Brahim akked-i? Brahim, ad iyi-d-tselleḍ? Ad k-d-selleɣ, ad k-d-selleɣ. Mreḥba yes-k. Ɛeslama-inek a Brahim. Azul fell-ak a gma Ḥamid. Ɛeslama. Isellem-k a Ḥemmu. Ad d-iniɣ azul i wid d-isellen, wid d-issawalen, iɣriben, imuḍan, ad sen-d-ifk Ṛebbi ccfa. Ad sellmeɣ ɣef gma Muḥend Arezqi di Tegzirt, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen d-tenniḍ. Muḥ Crif, Ḥamid Mexluf, gma Crif, irgazen lɛali akk i d-issawalen kra n win d-yennan awal aquran. Barakallahu fik a Si Brahim. Yerḥem waldik a gma Ḥamid, ad k-d-iniɣ, ncallah ya tili mkul ass, wellah lɛaḍim, ad k-d-iniɣ tidet, teffɣem fell-i akken ilaq lḥal, lxaṭer tellam di lǧiha n ṣṣwab, tettakem coup de main i ṣṣwab, tebɣam tidet ad d-tali, ad ken-iɛin Ṛebbi, iɛin kra d-issawalen i lkul. Allah ibarek fik a gma Brahim. Yerḥem waldik a gma Ḥamid. Ad ak-d-iniɣ lɛeqliya, akka i ttxemmimeɣ, akka i ixleq Ṛebbi. Ad d-iniɣ, je suis responsable ɣef wayen ara d-iniɣ. Leḥkem-agi yellan akka fell-aɣ tura, yeɣleb ajrad, ur yezmir ara ujrad ad yexdem ayen xeddmen nitni. Ajrad itett lɣella yettruḥu, wigad-agi ččan lɣella, sxeṣren tamurt, nɣan medden. A gma Ḥamid. Naɛam. Les années 50, nɣan Ɛebban Remḍan. Les années 60, nɣan Xiḍer Ceɛbani. Les années 70, Krim Belqasem. 80, di Tizi Uzzu, ayen d-yeḍran din ur iqebbel ara leɛqel, ur t-nettu ara, necfa fell-as. 90, le terrorisme, 2001, 126 jours. Ulac wara ixedmen lexsara i tmurt-agi annect-nsen. D nitni i d imsifsden n tmurt-agi, nitni d le poison, d nitni d kullec. Nekkin ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa i watmaten i d-isellen, ur zmireɣ ad s-iniɣ a yiwen qqim wala bded. Lɛebd ad yeqqim netta d yiman-is kan, ad d-yaf kullec. Igad i d-yessawlen deg l'opposition-agi, illa Muḥend Arezqi Ferrad, illa Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, d irgazen, llan akk wiyaḍ-nni d irgazen lɛali. Igad ar igad yellan di l'état-agi, ma yella llan di leḥkem-agi uɣalen ttaxren, a Sidi Ṛebbi yesteqbil win ara ituben. I ma yella ɛyan deg-sen uɣalen ar lǧiha nniḍen, nekkni ur ten-nettḍeggir ara. Nekk ad ḍelbeɣ kan deg watmaten-nneɣ. Ma amek ara yili un opposant, ma yella nekkni njebbed nkerref neɣ ur nelli wara yid-s? Ilaq ad nili, ur nettɣama ara kan nettru, ma ulac l'opposition, wigad-nni dagi, atan ara nruḥ. Ma yella l'opposition tettili s wegdud, ma yella yeṭṭurrec. Naɛam. Nekkni ur ilaq ara ad s-nettmus d acu i ihedder Ben Ṣaleḥ, neɣ igad-nni ɛemṛen, igad-nni ččuren leǧwayeb-nsen, ččuren lbankat n berra, ur d-iwala ara medden ad s-nettmus. Wallahi lɛaḍim, ya t-id-nniɣ d yiwen wawal, gma Ḥamid, a win ara yesqenɛen s wayen d-yenna Ben Ṣaleḥ, neɣ Ɛmer Ɣul, neɣ Ɛmara Ben Yunes, neɣ Butefliqa, neɣ wayeḍ, aḥeqq Ṛebbi ma ṛebban-t lwaldin-is ɣef tirrugza. Lxaṭer iban kullec, ccɛeb n Lezzayer yeẓra kullec, yeẓra d imukar, yeẓra d iqettalen, yeẓra ttaken lweɛd xeddɛen, yeẓra kullec. Ilaq ad nɛiwed ṛṛay, ad nemsefham, ilaq ad neffeɣ deg tagi, ncallah, ɣer wayen nniḍen. Ma yella wergaz nniḍen yebɣa ad d-inṭeq, asmi aɣ-d-iwali nṭurrec nella, ad d-inṭeq, ad truḥ ar zdat l'opposition. Ma yella ula ḥedd nekkni ur nemsefham ara, amek ad tili l'opposition? Ncallah ad aɣ-yawi Ṛebbi di ṣṣwab, ad aɣ-ineɣ Ṛebbi ɣef ṣṣwab, a gma Ḥamid. Barakallahu fik a Si Brahim, wagi d gma-tneɣ Brahim si Tubiret, s-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Ad nruḥ ar Lezzayer anda i yella gma-tneɣ Ɛebdennur. Ɛebdennur? Alo, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف خويا، ça va شوية، راكم مليح؟ لاباس، الله يهنيك خويا. الحمد لله. اسمعني، غادي نعطيك الشعر، شعر شباب. روح، تفضل. اسمعني. هاني نسمع. قال لك النظام السبوعة، وكاين النظام الديابة، كاين السبع، كاين يحكم بغابة. السبع رقد، جا الديب ربطه مع شجرة. من بعد جا الحمار، حاشاكم، حاشا الله يسمع فينا. قال له: "مالك يا سيد السبع؟" قال له: "ربطوني." من بعد جا الديب، جا الحمار، قال له: "سلكني ودي الغابة." الحمار قعد يضحك، قال له: "انت سبع وربطوك، وانا كي ديروا لي؟" من بعد سلكه الحمار ودى الغابة. السبع قال له: "حسبت روحي راني مع الرجال، جبرت روحي مع الديابة." والله هاد البلاد فيها ما نريح. يا سبحان الله العظيم. هاني دوروا يحفروا، 48 ولاية، كاع حفروها وكاع زادوا. كمل حسين سعد، باغي يزيد يكملوا الحفير. هادو من 62 ما خدموا راديو. ال réclamation بالفم. هيا بقى لك يا خويا. بارك الله فيك عبد النور خويا، يعطيك الصحة. Nruḥ ar Bgayet, anda i yella gma-tneɣ Ǧamal si Bgayet. Azul a Ḥamid a gma. Azul, ɛeslama-inek a Ǧamal. Allah yesselmek a Ḥamid, azul akk wid i k-d-yettwalin Maɣribya. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad k-iniɣ a Ḥamid a gma, ɛla kulli ḥal, yani di ṣṣalaḥiyin. Naɛam. Akken ttwaliɣ nekki dagi deg lwilaya n Bgayet, ur neẓri ara belli kra n marche azekka dagi deg Bgayet. Ur neɛlim ara kra, win ara testeqsiḍ ad k-yini ur neɛlim ara belli kra n marche, absolument rien du tout. Neɛlem, nekki, parce que tabaɛeɣ Lmaɣribya, ẓriɣ, sliɣ akka tili marche, d'après la télévision Lmaɣribya. Naɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ kra i waytmaten-nneɣ akka, yeɛni, d-issawlen la marche. Ruḥ lficin, acu ruḥ ma lficin. Ad ilin capable ruḥ lficin. Lficin bac au moins ad iẓer cceɛb belli kra n marche, azik. Naɛam. A Ǧamal, a Ǧamal, ad sɛelmen cceɛb. A Ǧamal, a gma, teẓriḍ adabu-agi ur sen-ittaǧǧa ara ad xedmen lḥaǧa ay ilin ḍedd-is, lḥaǧa ur iḥemmel ara netta. D'ailleurs, acḥal iberdan i bɣan ad xedmen des réunions, yella deg awal, mačči di berra, deg winna di les hôtels, ur sen-ittak ara les autorisations. Yeɛni yerra-ten di teqrat. Ass-agi, d'ailleurs, ffɣen-d, ɛerḍen ad ffɣen di Alger, iḥbes-iten, ur sen-yeǧǧi ara. Degmi ur zmiren ara ad ssiwḍen awal-nsen bac akken ad slen yakk medden. Walakin, lḥemdulillah, tura medden hna da ṭṭafaren Lmaɣribya, u ya sellen sɣur Lmaɣribya d acu i iḍerrun di Lezzayer. Ḥamid a gma, yeɛni, si vous me permettez. Naɛam, maɛlic. Aql-aɣ nettmeslay, yeɛni, pour démocratie. Naɛam. Nekki, je suis pas, ɛla kulli ḥal, je suis un citoyen algérien, je suis un citoyen i yettɛicen di Bgayet, mmi-s n Bgayet i lliɣ. Asmi bɣan les partis politiques ad xedmen. Cicin, xedmen les meetings un peu partout. Mais ass-a, ur ẓriɣ aucune affiche parce que d-iniɣ i wacu, Ḥamid a gma. Naɛam. Ay s-neḥki, naɛam, dayma, je vais t'informer d'une chose. Ur ufan ara wid akken yesteɛmilen akken i n lweqt. Steɛmilen ccɛeb, xeddmen fell-asen, rran-aɣ d ixemmasen fell-asen. Nekni deg tcicin ur nettaf imukan. Je m'excuse. Ass-a, ccɛeb ifaq, ccɛeb xlaṣ. Il faut le dire. Ifaq ccɛeb. Ad ruḥen ad d-skecmen dderya-nsen deg l'Europe, wid i yeqqaren deg les universités deg l'Europe, ad d-skecmen ad xedmen la marche. Ad d-skecmen dderya-nsen, nutni ad ruḥen ad ficin. Dderya-nneɣ ur ttficin ara. Dderya-nneɣ ur xeddmen ara les marches. Dderya-nneɣ xeṭṭan deg la politique. Vous m'excusez. Asmi d-nɛac-d, asmi steɛmilen dderya-nneɣ, steɛmilen dderya-nneɣ ɣer des affaires politiques et les intérêts-nsen, ass-a ccɛeb iɛya, neɛya deg les marches, neɛya deg lekdub, neɛya deg ayen ur nemɛin. Je m'excuse. Ayen i d-hedreɣ, ayen i ttɛiceɣ, aql-i deg Bgayet i ttɛiceɣ, ẓriɣ acu i d-hedreɣ. Yeɛni, wid i ixeddmen annect-a, wiyi bɣan ad ṭṭfen leḥkem, ad ruḥen ad ṭṭfen kan leḥkem, ad leḥqen tifranin, ad ruḥen ad ldin les bureaux-nsen, ad ɛerḍen ddiɛaya i ccɛeb, ad d-iniɣ fell-asen, ma yella mazal ccɛeb i yettabaɛ-iten. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u tu m'excuses. بارك الله فيك Ǧamal, wagi d gma-tneɣ Ǧamal si Bgayet, ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Ad nruḥ ar Bumerdas, anda i yella Muḥemmed dinna. Muḥemmed? Azul. Azul fell-ak a Muḥemmed, ɛeslama-inek. Ǧamal, lukan ad tesneqseḍ i la télévision, sell-iyi-d si Oui, oui. Muḥemmed, semmeḥ-iyi. Azul Muḥemmed. Ɛeslama-inek a Muḥemmed. Labas, Allah yehnik a Muḥemmed. Nekkni a Ḥamid a gma. Naɛam. Ur yezmer ara netteffeɣ-d. Nekkni ad neffeɣ. Nekkni ad neffeɣ, parce que ur yezmer ara netteffeɣ-d. 15 n sna ayagi la nesteɛmaren-aneɣ. Ad neffeɣ akken yella lḥal yella. Ad nexdem la marche selmiya. Ur nhedder i kulci, ma yella d irgazen, ur heddren i kulci, parce que Lezzayer ǧǧan-aneɣ-tt-id ccuhada d taɣawsa. La ɛenda qqaren seg wakal, kkret ar lmut-nwen, lǧuhd i kunwi, i ccɛeb azzayri ma umi tḥerrem Lezzayer, ur tt-id-ḥerrem ara i nihni. Mačči d ḥebsen kan, ara ččen tamurt-agi n Lezzayer, u yerna rran-tt d asif, u steɛmaren-aneɣ, wa rran-aneɣ azaglu, wa rran-aneɣ tikbabin, ur bɣin ara akka, mi ara d-neffeɣ, Ur bɣin ara agdud aǧazzayri ma ara yeddukel. Ur bɣin ara agdud aǧazzayri ma ad ttilin akk yiwet n tegmat. Wwin-ten weḥd-sen, am iwaɣezniwen, ččan-aneɣ, ḥeqren-aneɣ, swan idammen-nneɣ, nekkni ad neffeɣ ass-a, azekka, u tanemmirt fell-awen, u ɛla xir a Ḥamid, wa ken-iɛawen Ṛebbi. بارك الله فيك a Muḥemmed, tanemmirt-ik keččini daɣenni, wagi d gma-tneɣ Muḥemmed si Bumerdas. Ad nruḥ ar Tizi Uzzu, anda yella gma-tneɣ Crif. Crif. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عسلامة يا خويا شريف. الله يسلمك، سلام في المغربية، جزاكم الله بخير. الله يبارك فيك. السؤال عليك معوش، حكيم بويرة، محمد رزقي. الله يبارك فيك. إلى آخره، إلى آخره. الله يسلمك. حميد هما، اسمي يعني ربع دونيت. لا مكوار يكسوغادن، يعني العبد المصلح. نعم. بالعكس. شعب الجزائر، يعني، نسوفري التسعينات، 60 دراسة كي كنا نسوفري. حان الوقت تطلب رب العالمين، يعني، غادي يبان تفاهة الشعب الجزائري، ما تروسوفا، les richesses n l'Algérie, wwin-tt urbaɛ-agi, Saɛid Bouteflika urbaɛtu. Ass-agi, ad ṭelbeɣ di ccɛeb Lezzayer, afus deg ufus. Mi yebɣa Rebbi lɛalamin, aql-aɣ, yeɛni, neṭleb di Rebbi lɛalamin, aql-aɣ, yeɛni, nesraḥ lxir i d-iteddun, ncallah. Ncallah. U nefreḥ f l'opposition-agi, yeɛni, ḥetta teɣleḍ lmaḍi, ḥaca Sidi Rebbi ur nɣelleḍ ara. Ass-agi, nekkini, yeɛni, lferḥ-inu ameqqran, wa mi ara waliɣ l'RCD, Ḥamas, ila axirih, mtaḥden waygar-asen, leɛquba la baba-s, ijwan iruḥ, lfayda n tmurt n ccɛeb, d l'opposition, mačči d lḥekkam. La ẓẓaẓan, ad tebɛed tizizwa, la baba-s, am iɛbad n Sidi Rebbi lɛalamin, ad tebɛed l'opposition, ad nuqem afus deg ufus, wallahi, la neffeɣ, yeɛni, ظلمات إلى النور، إن شاء الله. Aselmad fell-awen, جزاكم الله بخير، سي عبد الحميد، بقى على خير. بارك الله فيك a Si Crif, tanemmirt-ik tameqqrant. Ad nruḥ ar Bgayet, anda yella Ɛebdelqader, dinna Ɛebdelqader. مساء الخير يا عبد الحميد. Ɛeslama-inek a gma. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Ad d-fkeɣ kan ṛṛay i Ɛebdelḥamid a gma. Mreḥba yes-k. Ulac fell-ak. Ad iṭwel Rebbi leɛmer lmeɣribiya. الله يبارك فيك، الله يسلمك. Axuya, tekcem-aɣ cwiya lweḥc. Wellah ar s yis-wen, a Si Ɛebdelqader, i nella nekni dagi. Lukan mačči d kunwi i d aɣ-d-yettaken ayen at lqewwa-nni bac ad nkemmel, tali nekni weḥd-neɣ ur nezmir ara. بارك الله فيكم. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk ad d-iniɣ kan cwiya, deux mots akka, imi ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Maɛlic. Lgaz de schiste-agi. Naɛam. Yusa-d s yisem n lpuvwar-agi. Madam yusa-d s yisem n lpuvwar-agi, ma yella nekki yefka-d taqedduḥt n tamemt, c'est que c'est un cadeau empoisonné. Naɛam. Tfehmeḍ? Naɛam. C'est un cadeau empoisonné du système-agi. Je suis contre le gaz de schiste-agi. J'ai écouté des spécialistes qui ont parlé sur ça. Naɛam. Ad d-qqleɣ wid n Laṭli, wid i d-iqqaren akka nekkni d lmuɛarada. Naɛam. La, Ɛebdelḥamid a gma, d Saɛid, d RCD, d Ḥamas, d Ǧilali Sufyan, d wid i yesɛeddan lifɛa-agi i yeččan akka Lezzayer. Tura qqaren-aɣ-d nekkni ad nruḥ d lmuɛarada. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ kan un petit exemple. Naɛam. Seg-i, wagi tura dderba-agi, c'est le coup de Sant'Egidio. Lukan vraiment d ṣṣeḥ d lmuɛarada, asmi d-yenna le FFS. Allô, Ɛebdelqader? Ɛebdelqader, iruḥ gma-tneɣ Ɛebdelqader si Bgayet, ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Ad nruḥ ar gma-tneɣ Ḥafiḍ si Bgayet. Ḥafiḍ? Allô, azul, Ɛebdelḥamid. Azul fell-ak, ɛeslama-inek a Ḥafiḍ. Ad d-azul akk lɛac lmeɣribiya, ɛeslama-k a Ɛebdelḥamid. الله يبارك فيك. Hada kan ad jebdeɣ awal ɣef Ǧamal mi d-yenna akken ulac les affiches, ulac dagi Lezzayer. Naɛam. Wa llan les affiches, mbeɛd ɛamayen ad cregen affiche, mbeɛd l'opposition affiche, akka, dagi Lezzayer. Alammi d akken i ttcebbigen, ur ẓriɣ ara ma d lḥukuma neɣ d, Allahu aɛlam. Naɛam. Nitni ficin, nitni ficin, Ḥafiḍ, ficin di Bgayet? Naɛam. Toujours, toujours واحد l'opposition, toujours واحد contre الحقرة، contre الجهل. نعم. بارك الله فيك a Lḥafiḍ, tanemmirt-ik a gma, wagi Ḥafiḍ si Bgayet. Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, akka newweḍ ar taggara n nnuba-nneɣ n wass-agi. Timlilit yid-wen azekka, ma yebɣa Rebbi, lawan-agi deg wawal n tlelli. Sya ar azekka ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d sslam n Rebbi.